motho wa modimo ngwana weso. Setšhaba sa modimo ke a le dumedisa. Ke le dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mophudusi e leng Jesu Kriste. Wena le ba lelapa la gago mo teng re santsene re tlile go simolola le go utlwa lentswe la modimo se le buang le diphuthego. Ntumelle ke re tloho ke go meme o tsene le nna ka hare ho leeto le la tshebeletso ya letsatsi la kasheno. Ntumelle re bule mosebetsi wa modimo ka thapelo. A re rapele, re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya ntseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re goa thuso mo ho wena, re kopa tshireletso mo ho wena. Re bua jwale ka Dafita a re wena morena o molemo le boitshwarelo, bopelonomi jwa gago bo bogolo thata mo go bo botlhe ba ba lebeletseng lebitso la gago. Le moso wa letsatsi la kasheno re santsene re batla bopelohlomogi ba modimo, re santsene re batla sefatlhego sa modimo. Re ya go kopa modimo ya matla otlhe, re santsene re tlilo go tswella ka tshebeletso ena modimo ya matla otlhe. Moya o halalelang a ebe ona o tsayang karolo, o tutubolla tsebe ya mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa. Papa ya matla otlhe, re santsene re tlilo go bala lentswe la gago, re bua bophelo ka hare ho maphelo a rona. Papa ya matla otlhe, re tlisa le ditanki le ditebogo. O ile wa re baballa, wa re fa tsa go ja, wa re fa le tsa go apara rona le ba malapa a rona. O tshwanna ke tlhalaletso, ke ka mo re o ya halalela, o ya halalela ga gona ya tshwanang le wena. Papa ya matla otlhe bana le rona re santsene re tlilo go bala lentswe la gago. Re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mophulusi e le Jesu Kriste. Amen. Setšhaba sa modimo ntumelle ke re nna le wena e santsene e le moso o motle wa letsatsi la kasheno, mo nna le wena re iphitlhelang e le gore re ka hare ho matlo a rona, empa lentswe la modimo lona di dula le ntse le dutse le sa yetse diphoso ka hare ho maphelo a rona. Ke tsaya gore nna le wena re a tlhalogana gore ke tsatsi le leholo la tshologo ya moya o boitshepo, letsatsi la Pentecost. Ntumelle ke re mantswe a re tlilong go a bala a tswa mo dibukeng di le tse pedi. Re bala buka ya ditiro tsa bapostolo, ditiro tsa bapostolo chapter 2, re bala verse 1 to 4. Re bale le buka ya Johane chapter 7, yona re bala verse 37 to 39. Ke re ha o bone buka ya ditiro tsa bapostolo chapter 2 verse 1 e balega ka mokgwa sehlogo se re go tshologa ga moya o boitshepo. Verse 1 e rile letsatsi la Pentecoste letla, babo ba le mmogo botlhe felong go le gongwe, ga utlwala ka tshoganyetso mosumo o tswang lehodimong e kete wa ledimo le le tsubutlang, wa tlala ka ntlo yotlhe e ba nnang mo go yona. Ga ba bonala mo go bona diteme tse di kgaogang e kete dikgabo tsa molelo tsa nna mo go mongwe le mongwe wa bona. Mme botlhe ba tlala moya o boitshepo, ba simolola go bua ka diteme di sele ka fa moya o ba buisang ka teng. Lentswe la rona la bobedi, Johane chapter 7 verse 37, yona e balega ka mokgwa. Verse 37, sehlogo se re Jesu ke motswedi wa nnete. 37 verse, ka letsatsi la bofelo
e leng le legolo la moletlo, Jesu a boa a ema a tsholetsa lentswe a re, fa mongwe a nyorile a atle go nna a nwe. Yo o dumelang go nna, dinoka tsa metsi a phelang di tla ela di tswa mo mmeleng wa gage jaaka dikwalo di buile. Mme o ne a bua jalo ka ga moya o ba dumelang mo go ena ba tla o amogelang, gonne moya o boitshepo o ne o ise o nne teng ka Jesu a ne a ise a galalediwe. Amen. Le ke lentswe la Modimo, e ka Modimo a ka hlohonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. A re rapele motho wa Modimo. Papa ya matla otlhe, ke ya rapela jwale ka mmoledi wa lentswe la gago. Ke lebogela lentswe la gago ka mo le ileng la balwa ka teng Modimo ya matla otlhe. Tutubulla tsebe ya mang le mang Modimo ya mametseng molaetsa ona Modimo ya matla otlhe. Ke ya rapela Modimo ya matla otlhe, ke santse le ke tlilo hlalosa lentswe lena Modimo. Bana le nna jwale ka mmoledi wa lentswe la gago, tutubulla tsebe ya o mo le o mo Modimo ya dumela lentswe la gago. Papa ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, lentswe la gago le a re laela Modimo, le re ga lentswe le setse le boletse moya ebe ona o nosetsang. Papa ya matla otlhe, le ka seno Modimo ya matla otlhe, re ntse re le ka hare ho mahae a rona, re kopela matla a lehodimo a bonagale ka hare ho maphelo a rona, ka hare ho malapa a rona Modimo ya matla otlhe. Re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le letle la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste. Amen. Tšhaba sa Modimo, jwale ka ha ke ile ka hlalosa hore letsatsi la kasheno ke letsatsi la tsholoho ya moya o boitshepo, ntumelle ke re ka bokhutswanyana fela ke go tlise mo lebakeng la moya o boitshepo. Ha re le ka hare ho dikereke tsa rona, le ha re rapela re re Modimo Ntate, Modimo Morwa le Modimo moya o boitshepo. Ha re etsa le dithapelo tsa rona, moyengwe ya dithapelo tsa rona, re na le mo re reng re dumela mo go Modimo ya matla otlhe, mohlodi wa lehodimo le lefatshe, e be re theoga re re le mo go moya o boitshepo. Ke ka mo ke reng mo letsatsing la kasheno re tlilo go bua ka tshologo ya moya. Lentswe la Modimo Morena Jesu a santse na phela, a na le barutwa ba gagwe o ile a re ke tla le tlogella mohumutsi e le moya o boitshepo. Re bua ka moya o e leng hore moya wo ha o le teng mo maphelong a rona, re ba di bopuwa tse phelang tsa Modimo ya matla otlhe. Re bua ka moya o tlang o tletse ditaba tsa Modimo, re bua ka moya o re kgontshang go phunyeletsa le mo re sitwang go fitlha teng. Matla a moya o boitshepo ke motlhedi thero wa rona o ke batlang hore mo moso wa letsatsi la kasheno re nne mo hona. Lentswe ke le reng morago ga gore a tlhatlhosetsiwe ko lehodimong, o ile a fana ka tshepiso gore re tla kopana mo e leng gore re tla kopana ka moya. Ntumelle go ya ka mo lentswe le ile la ba laela ka teng, mo nna le wena re balang teng ke mo barutwa ba Morena Jesu ba kopane ka hare ho ntlo, ba
kopane ba etsa tsa mmuso wa lehodimo lentswe ke le lereng ba re ha ba ntse ba dutse lentswe le re ho utlwahala mosumo o moholo e ka ledimo le le tswang lehodimong ba re moya wa tlala ka hare ho ntlo eo moya wa ba teng mo ba rapelang teng lentswe ke le lereng mohlolo le matla a modimo a ba malemeng a bona ba simolla ho bua ka diteme ba simolla ho bua ka dipolelo tse leng hore ba bangata ba batho ba ile ba ba makalla hore na ba ke bomang ba ba bolelang polelo ile ka lebaka la matla a moya o boitshepo ntumelle ke re morena Jesu ha khutha mo go bona o tla a le mo moyeng o tla a le moya o boitshepo o amang maleme a bona o amang mebele ya bona ya ba batho ba fetohileng ya ba batho ba bolelang lentswe la modimo ba le kuka ka diteme tse farologaneng moya wa kala ka hare ho rumo ba neng ba dutse mo ho yona moya wa ba etsisa dipolelo tse leng gore batho ga ba di tlwaela dumelle ke re mo ho wena mosomohle wa letsatsi lena re bua ka matla a moya o boitshepo re bua ka matla a modimo wa rona a re tloheletse ngona a ileng a re tshepisa hore ke tla le tlohella mohumutsi e le moya wa boitshepo lentswe ke le lereng moya ha o dumela o ama maikutlo a gago o tshwara mo ho wena moya o etsa mehlolo mo lelemeng la batho ha le wena o ka dumella hore moya wa modimo o theohele hodimo ha gago ha le wena o ka dumela moya wa modimo o tlale ka hare ho ntlo ya gago ha le wena o ka dumela hore moya wa modimo o dule o na le wena kae le kae ko yang teng o ka etsa mehlolo ba re moya ha o tla o na le matla e ka ledimo la lehodimo le le otlileng empa ba simolla ho bua matla a modimo ba simolla ho rapela ka diteme ba simolla ho bua boholo ba modimo nna le wena ke a ho mema ka sheno e santsene e le tsholoho ya moya o boitshepo hore ka dinako tse di telele le tse di khutshwane mo re rapelang teng re phela ntse re dumela moya o boitshepo re phela ntse re morena o ile a re fa moya o ile gore moya wa rona o re etsa gore re se ke ra ba boi empa moya o sebetsa ha motho a batla ho bana le connection le modimo wa gagwe ke o gwetla ka sheno ke re to nna le wena ha moya o tshologa re kope modimo hore moya o tsholohele dipelong tsa rona hore moya o dule mahaeng a rona hobane mo moya wa modimo o leng teng tse di neng di sa loka di a tloswa tse di neng di re sira di a tloswa e le ka lebaka la matla a moya o boitshepo matla a moya o boitshepo ha tsena mo tulong e leng gore go tlhakatlhakane mo teng maemo a fetoga yaanong le wena ka sheno le ba lelapa la gago bitsa moya o boitshepo mathateng otlhe ha o iphitlhelang o le gore o ka hare ho ona
o hloka moya o boitshepo ka sheno mewa e re bonang ha e sale mewa e leng hore e boitshepo ke mewa ya boipusulusetso ke mewa e leng hore e tlisa mahloho ka hare ho difemeli ke mewa e leng hore ke ya dipolayano ke mewa e leng hore ke ya ditshebo ke mewa e sa lokang maphelong a rona wa itse hore mo teng ebile ba bang ba rona ba tsamaya le di-anger management mo e leng hore lebaka ke hore mewa e teng mo maphelong a bona ya ba laola ho etsa ntho tse sa lokang. Mewa ya bona e tletse polayano, mewa ya bona e tletse dintho tse leng hore di kgatlhanong le mmuso wa Modimo. Ke mema wena ka tseno ke re bitsa moya wa Modimo, batla sefatlhego sa Modimo, o kope Modimo hore le wena o batla moya wo o tle o sebetse ka hare ho bophelo ba gago, o batla moya wo o tle o be teng ka hare ho lelapa la gago. Mewa e teng e rena ka hare ho magae a rona, mewa ya dintwa, mewa e sa lokang, mewa ya ho utswa, mewa ya ho eletsa batho ebile o kra le ha o mo khalema a hema e ka bolaya motho mosumo wa hae e le moya e seng ona, le moya wa polano o tlo le ho mo khalema ka mo a hemang ka teng hore moya o teng ko ho yena ha se moya o Modimo o batla maphelong a rona. Modimo o batla moya o tla alafang batho, Modimo o batla moya o tla buang bophelo, Modimo o batla moya o tla thusang ba ba hatelletsweng, Modimo o batla moya o tla nang le lerato, Modimo o batla moya. Le rona maphelong a rona re hloka moya o boitshepo o ileng wa amohela ke barutwana morago ga gore Jesu a tloswa mo go bona. Moya wo wa tlala ka hare ho rumo, wa tlala mo ba leng teng le rona mo magaeng a rona, le ga re kwaletswe a re kope moya wo gore o dule o na le rona. A moya o tla mo malemeng a rona, tsotlhe tse re di buang re bue bophelo fela ka moya o. Lentswe la bobedi lona ke le ileng la etsagala Jesu a santsene a tsamaya le batho ba gagwe. Ke batla gore ke go bontshe gore lentswe la Modimo ha le etse phoso. Ke batla go bontshe gore Modimo ha ana le maikemisetso ka batho ba gagwe. Lentswe la hae le a phela mo go bo botlhe ba ba mo dumelang. Lentswe ke le reng Jesu ke motswedi wa nnete. Lentswe le re ka letsatsi la bofelo la moletlo ba re Jesu a ema ana le bona a ba bolella a re yo nyorileng a tle ho nna a nwe. Lentswe ke le reng yo dumelang mo ho nna a tle a nwe. Ha se batho ba botlhe ba yang dikerekeng ba ba dumelang mo lentswe la Modimo. Ba bang ba rona re isa mebele fela, ba bang ba rona re ya le gore batho ba re bone gore re tsena kereke, empa lentswe la Modimo le re e tla unwe mo ho nna. Temana ye ko tlase mo ho Johane ke yone ke ratang thata ka morago ga gore a ba bolelle gore yo dumelang mo go yena a tla a noe. Verse 39 e bolela mantswe a mme o ne a bua jalo ka ha moya o ba ba dumela mo go yena ba tla o amohelang. Ke ka mo o bonang ha ba le ba kopane moya o ile wa theohela mo go bona. Ke ka mo a ileng a e profita pele
gore bo botlhe ba ba dumelang moya o ba tla tla ba o amogela. Ke ena Morena Jesu a bolelelang batho jalo gore moya o ba ba o dumelang ba tla tla ba o amogela. Temana ye ha o theosa le yona ba re o ne a bolela jalo ka lebaka la gore o ne a na le bona a ise a halalediwe a ise a isiwe tlhabong gobane e ne le tshepiso ye neng a re fa yona gore moya o halalelang e tlo sala e le mohumutsi mo go lona ba botlhe ba ba dumelang lentswe la Ntate Modimo. Ntumelle ke re mo teng motho wa Modimo le wena o santse no na le nako as long o sampene o le monameng lentswe le bitsa invitation gore lona botlhe ba le nyorilweng e tlang go Jesu le tlelenwe metsi a bophelo a bua ka moya o boitshepo. O ne a sa bue ka metsi a nna le wena re a anwang ko dipompong a nna le wena re tsamayang re a reka na bua ka moya o boitshepo. O ne a bua ka matla a lehodimo. O ne a bua ka matla a tlatang a theohela mo go rona mo go bo botlhe ba ba dumelang monata ba Modimo. Nako e santse ne le teng gore le wena jwale ka Morena Jesu le ena a ile a etsa invitation ya gore ba go bo botlhe ba ba dumelang mo go nna lentswe le re mo re ba dileng teng le re ba ba ka nwang metsi a mo mebeleng ya bona go tlatswa dipompo tse ngata. Batho ba tla nwa mo go bona, batho ba tla fumana ditaba mo go bona. Na wena ntse o re o mokeresete mo teng o ile wa nwa metsi a Morena Jesu a ileng a etsa invitation gore ba botlhe ba ba mo dumelang ba tle ba nwe moya, ba tle ba fumane matla a lentswe la Modimo. Ke rata ke re motlhoditshere wa rona matla a moya o boitshepo, matla a moya o boitshepo. Mo go ba bang ba re if we believe and come together Africa will be safe. Ka sheno le nna ke re ha re ka dumela matla a moya o, ha re ka nna le tshepo mo moyang o boitshepo, lefatshe la rona le ka alafwa ka moya o boitshepo. Bothata ke hore go hana ho dumela, bothata ke hore batho ba ipeile kgakala le Modimo ba tlisa fela mebele le gore ba bonwe. Lentswe ke le reng enwa metsi a nna Jesu ke tla o fa ngona moya o boitshepo. Re batla batho ba ba ratang Modimo, ba ba tshepang Modimo. Jwale ka ha invitation e re mo botlhe ba ba dumelang lentswe la Modimo ba tla etsa go ya ka mo lentswe le ba laelang ka teng. Moya o ha o theoga ro kope le re Modimo le rona ka hare ho dikereke tsa rona, le rona ka hare ho mahae a rona, le rona ka hare ho mesebetsi ya rona, le rona ka hare ho dikolo tsa rona, le rona ka ile kae mo re tsamayang re tlhoka moya o wa bophelo o e leng hore ke moya o tlisang kagiso, ke moya o tlisang bophelo. Ha se moya wa boipusulusetso, ha se moya o tletseng polao, ha se moya o etsang tsa lefifi. Re bua ka moya le matla a Modimo ha re otlolla matsoho a rona, re tshwara batho ba ka fola ka lebaka la moya. Moya o boitshepo. Ba ena jwale ka ha ke re ke Pentecoste morago ha gore Morena Jesu a tlhatlositse le ha a santsene a ne a phela
a ile a ba laela gore ke tla lefa mohomotsi e le moya o boitshepo. Le nna jwale ka mmoledi wa lentswe la gago ke bolela ke na le tshepo gore mo teng ga nke wa kopa modimo gore wena le ba lelapa la gago modimo a lefe moya, wena le ba kereke ya gago modimo a lefe moya. O bolele lerato, o bolele bophelo, o bolele tse tsweletsang mmuso wa modimo. Modimo a ka re etsa lebaka ke gore invitation ha ra ka ra etsea ya ka John chapter 7 e boletse e re e tlang go nna ha o ka wa nwa wa itse le mo go Johane chapter 4 mo Jesu a ileng a kopana le mosadi a mo kopa metsi a re ha nka bo no itse gore ke mang ya kopa metsi mo ho wena, nkebe o itse gore nna metsi a nnanka go fa ngona. Re bua ka metsi a bophelo, re bua ka metsi a bophelo bo sa feleng. Le rona re tlhoka invitation ya moya o gore o ame rona le ba malapa a rona. Moya o na le bophelo mo teng, moya o re tlisetsa tse lokileng. Ke Jesu ka sebele sa hae a bolela ka moya. Ke ka mo ke ileng ka re moya o latele lentswe nageng tsotlhe mo leroma, ebe moya o jalang, ebe ona moya o nesetsang ha le setse lentswe le jetswe ka hare go maikutlo le mo bo botlhe ba ba dumelang. Moya ebe ona o ukang o nosetsa dipelo tsa rona, o nosetsa maphelo a rona gore re bane le bophelo bo sa feleng. E ka modimo wa khotso mo teng wena le ba lelapa la gago o seke wa lose focus. Wena le ba lelapa la gago nna ntse le mo modimong, le tshepetse lebitso la modimo. Modimo a le etse ka go loka le ka go reng ka Jesu ya tshwanang ke kgalametso le ka bosakhile. Amen. A re rapele re le bohele moletsa modimo ya lokileng, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste. Re ile ra hlalosa matla a moya o boitshepo, re ile ra hlalosa ka mo wena o ile wa fana ka invitation gore ba re nyorileng re tle go wena. Le ka sheno ke santsene ke yetsa invitation modimo ya matla otlhe mo go mang le mang modimo ya mametse lentswe le ha a santsena a phutulla pelo ya gage a tla mo go wena modimo mo amohele o mo tshollele moya wa gago. Papa ya matla otlhe ke a rapela ke re moya o modimo ya matla otlhe a nne ona o re tisang mo go yo mobe ha a re tsohela matla, ha tsempe tsotlhe di batla go re sitisa le go re sutisa mo tumelong tsa rona. Moya o dule o ntse o na le rona. Papa ya matla otlhe ke dumela lentswe la gago jwale ka mmoledi wa gago. Ke a rapela modimo ya matla otlhe, ke bua ke rapella bareri ba lentswe, baruti ba botlhe ba dikereke tsa gago. Ke ya ba beya modimo ke re a moya o dule o le malemeng a bona, ba seke ba nyema moko le ga maemo a kae ba jwang, ba seke ba fela pelo. Moya e ba ona o re tlokang ho etsa le ho pheta tsa mmuso wa gago. Gobane ha moya o le teng re na le tshireletso, ha moya o le teng re na le bophelo. Papa ya matla otlhe ke ya rapela, ke santsene ke rapella bana ba dikolo modimo ya matla otlhe, puso e santsene ba dukisetsa ho ya ho bula dikolo modimo. Ke bua bophelo ho fa ditlhogo tsa bona modimo, ke re papa ya matla otlhe a re lwele ke wena, re kopela moya o ebe ona o tsamayang le bona.
e bona o ba sireletsang mo modimo ya matla otlhe. Rona re a dumela ebile re na le tshepo mo go bo botlhe ba ba tshepelang lebitso la gago gore o ka re etsa ka go loka. Papa ya matla otlhe, ga se ka botelele ba thapelo o ka bokutlwang, tlhogonolofatsa mantswe ana modimo a boletseng ka bonnyane le bofokodi, wa kwale dipelong tsa rona ka ente ya lerato. Amen. Motho wa modimo, lentswe la modimo le boletse le maikutlo a rona. E tlo nna le wena re kwale ka tlhogonolofatso ya morena. A morena a go tshegofatse, a go boloke. A morena a go phatsimisetse sefatlhego sa gage a go itshwarele. A morena a go tsholletse sefatlhego sa gage a go neye ka go ise go fitlhelela go tla ga morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosa khutlhenye. Amen.